Fadilatul Syekh menjelaskan kepada kita bahawa jadi kita faham di sana ada 3 perjanjian. Ada 3 perjanjian kita dengan Allah Subhanahu. Di sana ada 3 bentuk perjanjian, ada 3 bentuk ahid. Ahid yang pertama ialah ahid ataupun perjanjian yang pertama ialah perjanjian Allah Subhanahu wa taala dengan seluruh hamba-Nya. Dan Allah SWT memerintahkan kepada seluruh hamba-Nya menunaikan perjanjian tersebut, menunaikan janji di atas perjanjian tersebut yang telah mereka ambil dengan Allah Subhanahu wa taala. Alastu bi rabbikum. Dan Allah SWT perintahkan wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Tunaikanlah perjanjian kamu, tunaikanlah dengan perjanjian kamu itu. Sesungguhnya perjanjian itu akan disoal. Sesungguhnya perjanjian yang telah kita ambil itu akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang mengambil perjanjian tersebut bertanggungjawab dan akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan janjinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ahid yang kedua ataupun perjanjian yang kedua adalah rentetan daripada perjanjian yang pertama, yaitu perjanjian para nabi dengan umat mereka. Para nabi, para anbiya Allah Subhanahu wa taala mengambil perjanjian dengan umat mereka. Inilah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Sesungguhnya orang-orang yang berbai'ah dengan kamu wahai Muhammad, hanya saja mereka itu berbai'ah dengan Allah Subhanahu wa taala. Yadullahi fawqa aydihim. Kemudian Allah SWT menyebutkan bahawa faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Dan sesiapa yang membatalkan ahidnya, siapa yang membatalkan ahidnya, maka hanya saja ia membatalkan ke atas dirinya sendiri. وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ اللَّهُ وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهُ اللَّهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Dan sesiapa yang menunaikan dengan apa yang telah ia ambil ahid ke atasnya, dengan siapa yang menunaikan perjanjiannya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya pahala yang besar, balasan yang besar. Jadi kata Fadilatul Syekh bahawa mengikut kaedah ataupun kanun bahasa Arab akan disebutkan alaihi, tidak kita carilah mana-mana ayat dalam Al-Quran, kita tidak akan menjumpai selepas daripada huruf jar ala itu disebut alaihu, kecuali di tempat ini sahaja. Alaihu, kalau mengikut bahasa Arab itu berada di tempat jar perlu disebutkan dengan alaihi, tetapi di sini disebutkan sebagai alaihu. Apakah hikmahnya? Kata Fadilatul Syekh, kerana besar dan agungnya ahid tersebut, kerana besar dan agungnya perjanjian tersebut, maka Allah SWT menyebutkan di dalam ayat ini alaihu, tidak disebutkan, tidak dikasrahkan, tidak dijarkan alaihi itu, walaupun ianya berada pada tempat jar. Jadi kata Fadilatul Syekh bahawa dan Allah SWT juga akan memberikan pahala ataupun balasan yang besar terhadap orang yang menunaikan janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan ajran azima, balasan yang besar. Sekiranya orang itu orang yang miskin, apabila seorang yang kaya hendak memberikan kepadanya balasan, ia tidak mampu berfikir hendak memberikan kepadanya upah, memberikan kepadanya hadiah. Mungkin ia hanya berfikir hadiah yang hanya sekadar kemampuannya, hadiah yang ia mampu bayangkan, hadiah yang mengikut kadar kemampuannya sahaja. Sebab dia orang yang fakir, orang yang tidak memiliki harta. Manakala orang kaya yang hendak memberikan hadiah kepada orang miskin, ia memberi hadiah balasan yang besar di sisinya itu mengikut kemampuannya, bukan mengikut kemampuan si fakir tersebut. Ia memberikan hadiah mengikut kemampuan dirinya, sebab ia adalah orang yang kaya. Begitulah bagi Allah Subhanahu wa taala perumpamaan yang lebih agung lagi. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ajran azima, ini balasan yang besar, balasan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apakah balasan tersebut? Kita tak tahu, kata Fadilatul Syekh.
balasan yang besar bagi orang yang menunaikan janjinya dengan Allah Subhanahu wa taala, yang tidak mampu dibayangkan oleh akal kita semua. Kita tak mampu untuk membayangkan apakah bentuk balasan yang Allah akan sediakan terhadap orang yang menunaikan perjanjiannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Fadilatul Syekh, perjanjian yang ketiga ialah perjanjian para ulama. Para ulama mengambil perjanjian dengan manusia, dengan murid-murid mereka, dengan tujuan mengingatkan mereka kepada janji Allah dan juga janji para anbiya dengan umatnya. Para ulama mengambil perjanjian dengan mengingatkan manusia terhadap perjanjian Allah dan juga perjanjian umat terhadap para anbiya, terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah jalan yang dilalui oleh ahli tasawuf, kata Fadilatul Syekh. Ahid ataupun perjanjian yang dibuat oleh ahli tasawuf bukan seperti mana perjanjian yang dilakukan oleh ahli siasat, orang-orang politik ataupun jamaah kumpulan-kumpulan tertentu. Bukannya perjanjian tersebut perjanjian yang terkeluar daripada pengajaran Islam. Ianya bukan bai'ah untuk berjihad dan sebagainya, bai'ah untuk mentaati pemimpin ataupun ada satu ketua kumpulan dan sebagainya. Bukan begitu, kata Fadilatul Syekh. Jadi oleh kerana sebab ramainya orang-orang yang jahil, yang tidak mengetahui tentang perkara ini, mereka bercakap dengan sesuatu yang mereka sendiri tidak faham, kata Fadilatul Syekh. Ahid ini, kata Fadilatul Syekh, perjanjian yang dibuat oleh para ulama dengan murid-murid mereka ini adalah perjanjian ruhi, ahdun ruhi, perjanjian yang berbentuk ruh, kata Fadilatul Syekh, iaitu irtibat ruhi. Irtibat maknanya hubungan ruh di antara guru dengan murid, di antara murid dengan guru. Tujuan dan peranan syekhnya ini, gurunya ini, mengingatkannya sahaja. Tujuannya ialah mengingatkan muridnya, memperingati muridnya supaya menjadi orang yang menunaikan janjinya dengan Allah Subhanahu wa taala, menunaikan janjinya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadi seorang laki-laki ataupun seorang yang sentiasa zakir, yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, jadi seorang mukmin yang baik, kata Fadilatul Syekh. Maka dengan sebab itulah kesemua masyayikh yang dimaksudkan ini ialah masyayikh tariqah, masyayikh tarekat, kata Fadilatul Syekh. Mereka ini mengambil ahid, mengambil perjanjian dengan murid-murid mereka, mengambil perjanjian dengan murid-murid mereka seperti tarekat Naqsyabandi, Qadiri, Syadzili dan sebagainya. Dan mereka ini mengambil perjanjian dengan murid-murid mereka. Dan manusia mengambil perjanjian, mengambil ahid. Orang-orang yang memberikan ahid ini, memberikan perjanjian ini, mereka ini terdiri daripada awliya Allah, orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, orang-orang yang banyak beribadat kepada Allah, orang-orang yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka inilah yang mengingatkan manusia supaya menunaikan janji mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Perjanjian itu sebenarnya bukan diambil dengan mereka, kata Fadilatul Syekh. Ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Allah sebut dalam surah Al-Fatah, Allah mengatakan bahawa innal ladzina yubayyi'unaka, itu pada gambaran zahir, sesungguhnya orang-orang yang berbai'ah dengan kamu wahai Muhammad, innama yubayyi'unallah, itu yang sebenarnya. Hanya sahaja mereka itu berbai'ah dengan Allah. Mereka yang berbai'ah, para sahabat yang berbai'ah dengan Rasulullah itu sebenarnya mereka berbai'ah dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga orang yang mengambil bai'ah, yang mengambil perjanjian dengan ulama, hanya sahaja mereka itu sebenarnya mengambil perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Para ulama ini meneruskan peranan yang dilakukan, mengambil peranan, mengambil tugas yang pernah dilakukan oleh para nabi, para anbiya Allah alaihi wassalatu wassalam. Apakah isi perjanjian tersebut?
isi perjanjian tersebut ialah mengambil janji untuk menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengambil janji dengan ulama untuk menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sebegini, kata Fadilatul Syekh, orang sufi yang sebegini bukan manusia, hatta semut sekalipun ia tidak mampu untuk membunuhnya. Apatah lagi untuk membunuh manusia. Semut pun ia tidak sanggup untuk membunuhnya. Ini tarbiyah, kata Fadilatul Syekh. Tarbiyah orang-orang sufi, kata Fadilatul Syekh. Ulama yang dimaksudkan, perjanjian yang diambil dengan ulama, perjanjian tersebut diambil daripada ulama tasawuf, kata Fadilatul Syekh. Perjanjian tersebut, bai'ah tersebut ada di sisi ahli tarekat, kata Fadilatul Syekh. Ahli tarekat. Adapun perjanjian yang lain daripada itu, kata Fadilatul Syekh, perjanjian ataupun ahid bai'ah yang lain daripada itu, kata Fadilatul Syekh, ahli tarekat tidak sibuk dengan perjanjian-perjanjian yang lain selain daripada bai'ah yang disebutkan tadi. Al-mufuna bi'ahdihim a'tahum Allahu ajran 'azima. Kama dzakarna,